Damai debata na sumurung sian salu na roha. Ima mangaramoti hati-hati di pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabi jala horas manita saluna salam sehat. Akamang donginang nang akadongan nahina holongan. Tatangihon mahatan ini bata. Ima janita minggu tanggal 25 Agustus 2024. Tak surah di Efesus bidu onom ayat 10 sah 20. Dukon ni ini gabe togu marohamuna di bagasan Tuhani do di bagasan hagogo onna natogui. Soluko kamu mapahian senjata nasihat debata asa taralohamu uti-utian disi. Aida ada marukil hita mangalo muda do sibuk aka harajawab do aka parhuaso aka sigonggomi hasiangan haholomonon aka tondi hasahaton nadigicangi di bahini jalohamu mapahian senjata nasihat debata asa terbaik kamu mangalo diari nasahati jalahot jongjong dung dipatunduk kamu sasudi atong jongjong mahamu marhoso nasi tongan di gotinguna akan ang madudukon baju-baju pertahanan ima hati gorani marsipatu mapak muna laho makaringgason barita nauli pardamiani aku ni isu dinai jalohamu malomudopu hapor siauni hai topak kamu do marite siani sude subia api ni parjahati jakok kamu ma nang tahuluk haluau do pulang itodi imahatani debata martangi yang mahamu mardongan sadok pangidoan do telekelek di bagasat todi manang sadihari pe uhud dungo jala jugul toktong tumangyakon salut akka nabadia nang aupe asa dibuha pamangaku mandok sidohodok lau papoton hahomion ni barita nauli mardongan hiras niroha aitu sido disuruh au natarateon asa marhiras niroha au disi maka tahotsa songon natama hurian nahina holongan ilustrasi taringot tu pidong lali manang burung raja wali adong manang pia-pia karakter pidong lali nabui tapar siajari parjul uzu mek dope pidong lali memang dijaga indukne do ibana di lehon mangan jala dipalas dagingna jala dijaga do ibana di bagasan sarang nai unang adong namanggang alai dung martubur habong nilali pitor disarsari induk nai do sarang nai las dimuan ma ibana habang macai tibo sian ingara tibo omma topuma dipalua induk nai anak lali mamukka sianima marsiajar habang anak nilali mempertahankan asa unang sangat madawu ibadah. Alai mulu ternyata dan sanggup do pehabang manang terancam madawu sakidok mata do induk nai manakku anak nai los dibawa do muse habang tu inganan nakibo ibalua muse songoni ma terus dibahen sape boy butul-butul habang anak nilali habang sadir siani boy sirenu konota akamang do inang karakter ni anak nilali ima ikodo hitape mengadopi aka tantangan asabui tahato marsiajar mempertahankan ngoluon unang adong hita na merasa nyaman tanpa tantangan tarumobi ma aka nakorsea siton Kristus moloso adong no tantangan do sitaon na taadopi justru ido mambain hapor sialpai melek sape mitto sipata do digoncang Tuhani ngulukta asahatop ita marsiajar mengadopi gulmik ngoluon jalan di sino ita taruni hagogoon siya debata laho mengadopi saluhukna galubang ningulu
Ima persiajaran na parjulu. Adong persiajaran na paduahon sian karakter nilali ima memanfaatkan situasi menjadi kekuatan baginya. Dia baik. Molo tantangan nyata di bidong lali sebetulnya ima alogo. Dan kita alai idama justru malodo lali memakai tantangani gabe habubuon. Ditikihabang lali satoki di mana makirpas-hirpas atau mengepak sayapnya. Dungi gumodang do ibana paherbang habung nai. Raja Wali sebenarnya bukan terbang, tetapi lebih banyak dia melayang. Molo dihirpas-hirpas lali itu habungna hatok di bana luja. Alai molo di paherbang lali itu habungna dapotan habung di bana siat alugui. Alugui satiri do napahabakon ibana. Dia terbang dan melayang menggunakan kekuatan angin untuk mendorong tubuhnya. Alani ini lambugo alugu lam tibu di mana dia bakko. Semakin besar tantangannya, justru dia semakin terbang tinggi. Ima hebatnya. Ide ubay kamang inang pola sampai di suraton di hatan di bata di Yesaya 40 ayat 3 idok songon. Alai akan marhapo satu Jehovah maruli hagogo mardapot-dapot gabe marhabong nilali laho manai marlojongi nasida dang ululoja mardalai nasida dang ulu mandati omma persiajaran sian karakter nilali napaduahon ikom marbisuk do hita mengelola tantangan dan penderitaan justru menjadi kekuatan bagi kita. Lapatan na ganung na porsiat di bata akasiton Kristus iko siap do ibana manaon hapursuhon jala di sini ibana ikon dapotan habubuhun dang tarela kita sian hapursuhoni ai ido silangi dang boidonota molowiton Kristusi unang manian adong hapursuhon na tao ai so adong hazahaton na hubahay. Saya tidak mengganggu orang, saya tidak berbuat jahat. Maunya janganlah ada penderitaan. Dan muidono tasunya kamang luinan. Unang masai marpikir-pikir ita buhado bahenon asa unang adong sitaonon. Ingot, saleling mangulu hita dia siang anon, saleling ima. Adong tantangan hidup, adong sitaonon. Apalagi ma gabi siton Kristus. Tunggu dang do hapursuhon nata ado biak kamang luinam datu magong ma son lali ihita marbisu ibana mamake alugui mamake tantangani gabe habubuonna gabe lam tibu ibana habang asa somoni mahitanian tapake hapursuhoni gabe hatubuni hapursyota dan dipaksa lalii makirpas-kirpas sabongna mengalu tantangani asa unang murah-murah ibana loja jalaman date unang takang asaon lobota mengalu hapursuhon do paru kilo ni alai marhaposan tu jagoba bahita asa maruli hagugoon mardapot-dapot tugu di bagasan Tuhani kuat di dalam dan bersama Tuhan. Huria nahina holongan. Di turpu janita mingguon. Apostel Paulus berbagi pengalaman songon dia ma nani bahit ibana mengadopi hapursuhon natinaonna ujumal barita nauli ibana pola sampai dirate ibana di bagasan kurungan. Bukan hanya dipenjarakan, tetapi dalam penjara dia juga dirantai. Hati itu dulu nanti naonna, macai parirdo parnya hapanna. Sodong na salah di baik ibadah. Ala namar berita nauni do, ala ikut diurukun imana. Jalan udang aka hapursuhon nanti naonna. Alai, togudo ibahana, mengadu pisude hapursuhoni. Ala niaha, ala mardongaton Tuhani ibana. Dang di pangasahon guguna. Ido di bari tahun ibana. Di bagasan turpu jabe tao asa anggia ruas suria Efesus P dihatiai natomon mangado pihak pursuhon bui nasida
maruli habogoon. Buin nasida margogo mengadopi ragam ni haporsuhon do ragam ni ela-ela ni sibulis. Di konteks diturpuhon memang dituduh do halak Kristen digatiai akan alwakon gariada ido ay marsom paham tunasoni idama atainna. Ada museman do orang terbodoh di dunia adalah orang Kristen sebab mereka menyembah angin. Ada musedo usaha-usaha manang kelompok-kelompok bidat mempengaruhi halak Kristen. Aku ni muse ada upaya-upaya na asing lahu mengabati asa unang berkembang kekristenan di Efesus. Ima akaragam tantangan. Atau bohadu nasida menghadapi tantangan ini. Itu salah satu tujuan utama surat Efesus nasinuraton ni Apostel Paulus. Cara menghadapi tantangan ini diajarkan Apostel Paulus beberapa langkah. Parjul ikut tubuh rohamuna di bagasa Tuhan ini. Efesus 6 ayat 10. Molo holan suam-suam kukudo maka percaya Tuhan Yesus memang dan tubuh dan kuat menghadapi tantangan roh alani ini. Ikut tubuh di bagasa Tuhan ini. Lapatanna hibul roha do pikiran maka percaya Tuhan Yesus. Paduao ikut do disolukon pahean senjata nasihat debata. Ayat 10 sada sak 10 tulu. Tongondo ruas Efesus marporang alai dan marporang dalam arti membuat senjata, membawa tank dan segala macam. Alai marporang menghadapi rehe-rehe, hisa-hisa, ketidakadilan, tuduhan palsu. Menghadapi haholomon doton dihajahato. Alani ini dan taraloi mulusian hawu nasida. Ikut disulukun nasida rupahaya senjata nasihat debata perlengkapan dari Allah. Amin. Ima haporsiao ima motivasi yang tinggi, ketulusan hati, kerendahan hati, perilaku yang baik, keteladanan dan kesabaran. Akai masih jatai. Patuluhon cara menghadapi haporsuhon. Ima ikotok tongdo marhohosson asik tongan dok manulukun hati orang ayat 14. Hohos mihalak Kristen ima hasik tongan kebenaran. Molohok do hita marhasik tongan tumanang bohape bahenon ni musuh lahom mangarehita dan mampani tumbohape sobuni tuduat hita dan terpengaruh hita bahenon ni karena kita melakukan kebenaran. Allah taulahon do hasit tongan. Tumbuh hape ni bahenon ni sibulis palilio kita alai molohok do hita mangulau dan setongani dan madabu hita tu bagasan pangunjunan. Paupaton dido marsipatu maka ringgasson marbarita nauni. Ringgas marbarita nauni. Nangpe nakin adong upaya-upaya ni habugo ni portibion lahu mengabati hararaknya barita nauni alai dan tahu salukna mengabati barita nauni asal mah kita sendiri ringgas mangulauca. Bukti di konteks diturpuhon nampe tongon di bagasa penjara do si Paulus hatiai menuratkan surat Efesuson alai dan sudah ibadah barbarita nauli sian bagasan penjara. Dada penjara dalam arti terali besi namangihot barita nauli alai haloso hondo biar niroha lambus niroha ido sabtulna namangarate barita nauli alani ikoringgas di kita unang losok barbarita nauli unang mabiar lahu makata hotsa palimahon perlengkapan namangihut useima lebu-lebu haporsiaon dohot tahuluk haluau ayat 10 sak 17 ondo senjata utama na ikong gomos di tiap halak Kristen ima hatani debata do lebu-lebu haporsiaon do tahuluk haluau ni margogo do hatani debata jala tajom tumajom siap podang si dua baba maruaso do hatani debata jala ubal ga ruaso nai sian nasa waso nadong di portibion ay saltu pesogut langit do tanongon
ala yang buhatan debata nasotu pasal di dia dohamianan ni hatan debata di rohata ganut marsada sada dipikir rata ditodita ido hamianan hatan debata asa unang urusal alani jaloma jala suatu mahatan debata di gulmi ni mulut tau marsada sada naparpudi totu didoson ima martamia unang macadi martamia odo haguguun molo sadia balga petaho tantangani hapur suhoni sitauroni kamang do ina unang langus rohata na martamia ikon toktong do ita martamia ai ido haguguun ta ido na pakosor rohata na tau hita mangadopi isa luna di namartamian kita di sino di lehon de batatu hita haguguun gabi bu hita mangadopi atong hamuak kadongan sa korsial manak saon dia pe borak di tantangan naka adopi hita kana korsial alai molo mardongato tuhani ikon togudo hita manahan doita saru ujungna jara dapotan haluaon nasian Yesus Kristus kembali mah tu karakter pidong lali namalo mamake tantangani gadi habukumonna lam gugu alogo lam tibuha banglali jala omma karakter napatulugon sirenu konota sian pidong lali ima ditopade batado lali asa maringanan diingana macetipo boy ibadah tibo ala dam di bursibana do ragam di hapur suhon jala monang ibadah di hapur suhoni ikosoni do kita salut nakamanguinang akasiton Kristus lamudang hapur suhon iko lamar gogo do itamar lojong jalan tibur itahabang mandapoto Tuhani ay Jesusido napasaba burhakta doh na mga leon haguguod do ita lam tugu mehita di bagasan Tuhani amin say patugu mahami tutuale Tuhan dinalaho madalani ngolon macay gudang do sihar sa konoton macay gudang do le Tuhan akka parut kilo nang sitaonon alai di papos hatam na badie do hami dia paratikyon asa ujalo hari ma senjata nasiakoi lehon may salut na di hami asa tubuh hami di bagasako marte Kristus Yesus amin.